यो टपिक मलाई the topic assigned was nutrient management in food crops. अब एज सच सिक्किममा हेऱ्यो भने यु नो द स्ट्याटस अफ द फुड क्रप्स. साँच्चै राम्रोसँग हेऱ्यो भने एउटा पनि तपाईँले ठुलो अर्चार्ड हामीले भेट्नु पाउँदैन है. फ्रुट इज अब अहिलेको सिचुएसनमा सिक्किममा चाहिँ फ्रुट चाहिँ एउटा माइनर क्रप्स भएर गयो. वान्स ओरेन्ज वाज देयर, कोही कोही ठाउँहरू अलिकति किवी फ्रुट्स आउँदैछ. मेबी एट सम पकेट्स देयर आर बनानाजहरू है. तर फ्रुट क्रप्स एज सच हेऱ्यो भने चाहिँ सिग्निफिकेन्टली कल्टिभेसन अहिले चाहिँ डिक्लाइन हुँदै गरेको हामीले देख्दैछौँ. तर त्यही हिसाबले पनि न्युट्रिएन्ट म्यानेजमेन्ट इन फ्रुट क्रप्स यहाँ चाहिँ अब इन कन्टेक्स्ट टु अर्ग्यानिक फार्मिङ है. अर्ग्यानिक फार्मिङमा जब न्युट्रिएन्ट म्यानेजमेन्ट भन्ने बित्तिकै फर्टिलाइजरहरू त एक्सक्लुड भइहाल्यो, इभन दो इट इज इन्टिग्रेटेड है. र पनि अब कतिवटा कन्सेप्ट हामी दो द्याट इज नट एप्लिकेबल इन द अर्ग्यानिक फार्मिङ विल कभर अप द्याट कन्सेप्ट अल्सो. अन्त इन्टिग्रेटेड आइएनएम भन्ने हामीले सुनिरहेको, तपाईँहरूले पनि फिल्डमा इम्प्लिमेन्ट गर्नुहुँदैछ. सो इट्स बेसिकली इन्टिग्रेटेड न्युट्रिएन्ट म्यानेजमेन्ट भन्नुको मतलब चाहिँ बेसिकली चाहिँ हाम्रो सोयल फर्टिलिटीलाई एडजस्ट गर्नु हो या प्लान्ट न्युट्रिएन्ट. वी नो द्याट एसेन्सियल न्युट्रिएन्ट्स आर देयर विदाउट विच प्लान्ट क्यान नट सर्भाइभ. त्यो प्लान्ट न्युट्रिएन्ट्सहरू चाहिँ अप्टिमम युज, अप्टिमम दिस वर्ड इज भेरी भेरी इम्पोर्टेन्ट. कुनै पनि चिजमा पेस्टिसाइड हाल्नुहोस् या हामी न्युट्रिएन्ट हाल्छौँ है, अप्टिमम भन्ने चाहिँ इट सुड नट बी मोर, इट सुड नट बी लेस. बेसी भयो भने पनि तपाईँको टक्सिसिटीहरू हुन्छ, लिचिङहरू हुन्छ है. कम्ती भयो भने पनि डेफिसियन्सी हुन्छ. सो अप्टिमम लेभल so that the crop productivity will be sustained. So this is a major definition you can say, or anything major objective of INM. हामीलाई थाहा छ इरेसनल युज अफ केमिकल फर्टिलाइजर इन इन्डिया. हामीले हेऱ्यो भने चाहिँ केमिकल फर्टिलाइजर भन्ने हालेर चाहिँ यो सबै हेल्थ हजार्ड्सहरू आएको, इकोनोमिकल या इन्भाइरोमेन्टल हजार्ड्सहरू भएको चाहिँ फर्टिलाइजर हालेर भन्नु सक्दैन. तर इरेसनल युज अफ द फर्टिलाइजर हो. इरेसनल युज तपाईँले इभन हाम्रो तपाईँ ह्युमन बिङ्समा पनि हेऱ्यो भने इरेसनल युज अफ हाम्रो मेडिसिन्सहरू है, ड्रग्सहरू, ट्याब्लेट्सहरू एकदम हाई डोजमा हामीले खायो भने द्याट हेज अ साइड इफेक्ट. सिमिलरली हियर अल्सो केमिकल फर्टिलाइजर जब अप्टिमम युज हुँदैन तब चाहिँ द्याट विल क्रिएट द हेल्थ हजार्ड्स. सो मोस्ट अफ द साइन्टिस्टको भन्नु के छ भने चाहिँ अप्टिमल्ली जति रिकमेन्ड गरेको छ एक्ज्याक्टली त्यही हाल्यो भने अपटेक पनि राम्रै हुन्छ है, न्युट्रिएन्टको अपटेक पनि ठिकै हुन्छ, अनि देयर विल नट बी लिचिङ, देयर विल नट बी इन्भाइरोमेन्टल हजार्ड्स भन्ने चाहिँ कुरा छ. त अन्त बिकज अफ द्याट अलिकति उहाँहरूले आइएनएम कसरी चाहिँ हामीले यसलाई रेसनल्ली युज गर्नुपर्ने भन्दा चाहिँ देयर बिकम्स अ इन्टिग्रेटेड न्युट्रिएन्ट म्यानेजमेन्ट है. त्यहाँदेखि युजली हामी यसलाई किन चाहिँ गर्छौँ भन्दा अब अप्टिमम क्रप ग्रोथको लागि रेगुलर सप्लाई हुनु पऱ्यो न्युट्रिएन्टको, सोइल फर्टिलिटी सस्टेन हुनु पऱ्यो. नट ओन्ली इम्प्रुभ, इट सुड अल्सो बी सस्टेन सोइल फर्टिलिटी है. त्यहाँदेखि अर्को चाहिँ मिनिमाइज द एडभर्स इम्प्याक्ट अन एग्रो इकोसिस्टममा चाहिँ कुनै पनि इम्प्याक्ट हुनु हुँदैन. अब यो आइएनएम भन्ने बित्तिकै चाहिँ इन्टिग्रेटेड न्युट्रिएन्ट म्यानेजमेन्ट भन्ने बित्तिकै चाहिँ एउटा कन्सेप्ट हो, वी आर युजिङ फर्टिलाइजर. अब जस्तै तपाईँहरूको डिपार्टमेन्टमा पनि आइएनएमको प्रोग्राम चल्छ, तर वेन एभर यु आर सेयिङ आइएनएम द्याट मिन्स यु आर युजिङ फर्टिलाइजर अल्सो. फर्टिलाइजर सँगसँगै हाम्रो एफओएमहरू युज गर्छ. त्यसमा चाहिँ डिफ्रेन्ट कम्पोनेन्ट छ है. मल्चिङहरू पनि त्यसमा कम्पोनेन्ट बनाउन सकिन्छ. त्यहाँदेखि इरिगेसन सेड्युलहरू, त्यसो गरेपछि इन्टिग्रेटेड न्युट्रिएन्ट म्यानेजमेन्ट हुन्छ. सो द्याट इज अ मेजर कन्सेप्ट. अनि हामीले किन आइएनएम गर्नु त्यो तपाईँहरूले बुझिहाल्नुभयो. किनभने बिकज अफ द इरेसनल युज अफ केमिकल फर्टिलाइजर, अफ द सिन्थेटिक फर्टिलाइजर, तिनीहरू लिचिङ भयो, भोलाटालाइजेसन भयो है. तपाईँले जस्तै अब युरिया हाल्नुहुन्छ, त्यो युरियाको सबै 100% नाइट्रोजन इज नट टेकन अप बाई द प्लान्ट. सम पर्सेन्ट, ओन्ली 10% पनि तपाईँले हिल्ली एरियामा 5% पनि सपोज युरिया तपाईँ 10 kg हाल्यो भने युरियामा 46% अफ नाइट्रोजन हुन्छ होइन.
46% नाइट्रोजनमा त्यो पनि तपाईको टोटल प्लान्टले लिनु सक्दैन बिकज आवर्स इज अ हेभी रेनफल एरिया देयर इज अ हाई चान्स अफ लिचिङ हुन्छ लिचिङ भएर तपाईको रिभरमा जान्छ रिभरमा वाटर पोल्युसन गर्छ द्याट इज वाइ नम्बर 1 हामीले जहाँ पनि भन्छौँ अर्ग्यानिक फार्मिङलाई हामीले डिफेन्ड गर्दाखेरि अब जति पनि अब हामी बाहिरतिर जाँदाखेरि वाइ यु आर डुइङ अर्ग्यानिक फार्मिङ क्या आदमी लोगको भुखे मार्न आएका अल दिस थिङ्स वी अल्सो फेस है त्यति बेला चाहिँ वान थिङ इज टु डिफेन्ड हामीले जति नै पेस्टिसाइड हाल्नु हामीले जति नै फर्टिलाइजर हाल्नु है तर यो हिल्ली एरियामा चाहिँ के हुन्छ तपाईले फर्टिलाइजर आज युरिया हाल्यो एकदम हाई रेनफल हुन्छ एभ्री डे त रेनफल हुन्छ लु खरिफ सिजनमा तपाईको कहिले रेनफल हुँदैन द्याट विल लिस्ट आउट प्लान्ट विल नट टेक अप सो वाट इज द युज अफ एप्लाइङ दिस अनि अल्टिमेटली हामी प्रोडक्टिभिटी पनि इन्क्रिज गर्न सक्दैन किनभने तपाईहरुले पहिला हाल्दा पनि तपाईले देख्नु भएको छ व्हाट विल बी आवर प्रोडक्टिभिटी है त्यहाँदेखि हामीले इन्भाइरोमेन्ट पनि पोल्युसन गर्दैछ है वाटर पोल्युट गर्दैछ या पेस्टिसाइड रेसिड्युहरू बढ्दैछ पानीमा पेस्टिसाइड आउँदैछ बिकज अफ ब्लिचिङ अनि ह्युमनको हेल्थ हजार्ड्स हुँदैछ so that is why INM is very very important in our context organic farming is very very important अनि हामीले चाहिँ we have to अब कुनै दिनको डिबेटमा this is one of the major factor why Sikkim has gone for organic farming टेक्निकली हामीले अर्ग्यानिक फार्मिङको डिफेन्ड गर्नु पर्यो भने चाहिँ that is the point हैन किनभने हाम्रो स्लोपी एरिया छ हाई रेनफल जोन हो है आफ्टरवर्ड्स आई विल अल्सो कम हाउ द लिचिङ इफेक्ट अनि long term use of fertilizer deteriorates the soil कम्ती हुँदै जान्छ त्यो फर्टिलाइजर युज एफिसिएन्सी मिन्स 1 किलोमा लास्ट इयर 1 किलो नै सपोज प्रोडक्सन दिँदै थियो कुनै फ्रुट्सको भने नेक्स्ट इयर के हुन्छ त्यो घट्दै जान्छ द्याट मिन्स युज एफिसिएन्सी विल बी लेस अन्त इन्भाइरोमेन्टल पोल्युसनको बारेमा मैले भनिहालेँ एन्ड इफ वी गो फर इन्टिग्रेटेड न्युट्रिएन्ट म्यानेजमेन्ट now you can also think if we go for organic nutrient management तपाईको INM को जग्गामा तपाईले you exclude the fertilizer exclude गरेर तपाईले all this benefit you will get will increase the availability of soil nutrient of course यसमा अब अर्ग्यानिक मा चाहिँ अलिकति क्वेशन छ किनभने भने जस्तो हामीले न्युट्रिएन्ट पुर्याउन सक्दैन भन्ने है देन ब्यालेन्स न्युट्रिसन अफ द क्रप्स हुन्छ तपाईले इरेसनल युज गर्नु हुँदैछ भने के हुन्छ ब्यालेन्स न्युट्रिसन हुँदैन वी इम्प्रुभ द सोइल फिजिकल कन्डिसन बायोलोजिकल फङ्सनिङ माइक्रो अर्गानिजमहरूलाई पनि हामी बढावा दिन्छ है देन देयर विल बी अ रिडक्सन अफ द न्युट्रिएन्ट लस अनि अर्को एउटा बिफोर गोइङ टु एक्चुअली फ्रुट क्रप्समा व्हेन यु आर टकिङ अबाउट न्युट्रिएन्ट म्यानेजमेन्ट that is just simple we all know that but before that हामीले अलिकति बेसिक जान्नुपर्छ स्पेशली इन द हिमालयन एरियाज like Sikkim especially in the northeastern hills of India soil acidification is one of the major problem and it has a direct link to fertilization or direct link to manuring sometimes why our plants are not responding to manures even if we apply हामी vermi compost है FOM पुरा हाल्दा पनि प्लान्ट्सले राम्रो भएको हुँदैन त्यसको चाहिँ बिकज मेजर रिजन इज आवर मेजर प्रब्लम इज द सोइल एसिडिफिकेसन सो एसिडिक सोइल छ है मेजोरिटी अराउन्ड 80% अफ आवर सोइल इज एसिडिक देन वेन बिकज एसिडिक सोइल किन भयो भन्दाखेरि चाहिँ वी हेभ अ हाई रेनफल इन्भाइरोमेन्ट जब हाई रेनफल हुन्छ देन लिचिङ अकर्स है त्यहाँदेखि सोल्युबल बेसिक सल्ट स्पेसली क्याल्सियम म्याग्नेसियम पोटासियम सोडियम यिनीहरू दे आर लिस्ट अवे बाई ड्रेनेज वाटर दे आर लायबल टु लिस्ट आउट ओके देन अनि लाइक आइरनको लाइक सिलिकेट सिलिकन एल्युमिनियम यस्तो चिजहरू चाहिँ एसिडिक कन्डिसनमा हाई हुन्छ द्याट इज वाइ इन एसिडिक सोइल देयर इज एल्युमिनियम टक्सिसिटी if you just google it what is the effect of aluminum toxicity in the plants in the fruit crops even in the vegetables or any other crops you will find that aluminum toxicity is not good in acid soil aluminum toxicity is there is a chemistry
why aluminum toxicity happens in the soil, okay, in the acid soil. So we'll not go into detail about that. अनि एसिड सोइलमा चाहिँ के हुन्छ, इट पोजेस टक्सिक कन्सन्ट्रेसन अफ एलुमिनियम, आइरन एन्ड म्याग्निज। यिनीहरू तीनवटाको चाहिँ हाम्रोमा इभन इन द सिक्किम इफ यु सी टक्सिक लिमिटमा चाहिँ यिनीहरू हुन्छ है। दो आइरन इज अ माइक्रोन्युट्रिएन्ट, magnesium is a micronutrient, but in the acid soil what happens, they are present in the soil at the toxic level, okay, then that will tends to decrease the crop yield. जब acidic soil भयो भने तपाईहरु, most of you might have studied in the soil science that pH is very very important. Most of the nutrient is taken up by the plant at the neutral level of the pH, that is 6 to 7, and when it is less than that, many nutrients cannot be taken up by the plant. Rather, those nutrients are present in the soil in the form of salt, in the complex salt. The complex salt they cannot take up. So there is a chemistry in it, but just take away point is that in the acid soil, all nutrients all nutrients required by the plants cannot be taken up by the plants. Okay. It is there in the soil. If you analyze the soil, you may find that some nitrate is there, phosphate is there, but it is not taken up by the plant. They are bind with some other elements forming the salt. Okay. So there are other reasons of the acid soil also, like continuous removal of lime and other base element by the crops. अब लाइमहरु हालेको हुन्छ या क्याल्सियम बेस एलिमेन्ट भनेको लागि क्याल्सियम, म्याग्नेसियम प्लस आयनहरु भएको है, तिनीहरुलाई चाहिँ कन्टिन्युअस रिमुभ गर्छ. दे आर इजिली रिमुभ बाइ द प्लान्ट्स, अन्त त्यो कन्टिन्युअस दे आर रिप्लेस बाइ अदर. देन एप्लिकेसन अफ एसिड फर्मिङ फर्टिलाइजर इन द सोइल. अफकोर्स इन सिक्किम एसिड फर्मिङ फर्टिलाइजर हामी हाल्दैनौँ है. त्यहाँदेखि माइक्रोबियल एक्सनले पनि तपाईको एसिडिटी बढ्छ. हाम्रो अर्ग्यानिक फार्मिङ हो, एट द टाइम अफ डिकम्पोजिसन देयर इज अ रिलिज अफ कार्बोनिक एसिड एन्ड अल, द्याट अल्सो इन्क्रिजेस. हामीले मल हाल्दा पनि अलिकति एसिडिटी बढ्नु सक्छ, मिन्स पीएच क्यान बी लोअर डाउन है. अनि एसिडिक रक पनि बनिनु सक्छ, सोइल चाहिँ डाइरेक्टली एसिडिक. सो देयर आर मेनी रिजन इन द हिल्ली एरिया that our soil will go acidic. When our soil goes acidic, there is an imbalance in the uptake of the nutrient. So this is major thing we have to understand at the field level. किन कस्तो गर्नुपर्छ है. Then portion of exchangeable aluminum is present in the soil with pH below 5.5. That means I already talked about aluminum toxicity. pH below 5.5, you may find the aluminum concentration will be higher in such range of pH. That means aluminum toxicity will be there. Then the relation between the pH and nutrient availability is also very very important, though it is basic and most of you already know also. अन्त त्यो चाहिँ तपाईको pH 6 to 7 हुनु जरुरी छ, near neutral है. त्यहाँदेखि macronutrients like nitrogen, potassium, calcium, magnesium, sulfur, they are more available within the range of 6.5 to 8. Usually if you see the Sikkim soil 6.5 देखि कम्ती हुन्छ. त्यही कारण most of our macronutrients यिनीहरुको टेक अप चाहिँ अलिक कम्ती हुन्छ. हामीले हाले पनि सोइलमा हाले पनि प्लान्ट्सले टेक अप गर्नु चाहिँ अलिकति because of pH there is a problem. Then majority of micronutrient chain can be taken up in the range of 5 to 7. त्यही कारण हाम्रो यहाँको त्यति सारो माइक्रोन्युट्रिएन्ट डेफिसिएन्सी हुँदैन भन्दा पनि फेरि कोही कोही बेला चाहिँ जिंक गएर फस्फेटसँग मिल्छ. जिंक फस्फेट फिक्स भइहाल्छ है. त्यो जिंक क्यानट बी टेकन अप बाइ द प्लान्ट, फस्फेट अल्सो क्यानट बी टेकन अप बाइ द प्लान्ट. त्यसले गर्दा प्रब्लम हुन्छ. तर इन एसिडिक सोइल लाइक अप टु 5 to 7 micronutrient can be taken up by the plant. Uptake राम्रै हुन्छ है. Then outside this optimal pH, nutrient अलिकति take up गर्छ, but it is in the lesser extent, कम्ती है. That we have to understand whenever we plan for the fertilization, we plan for the manuring of our fruit crops or any horticultural crops. We have to take care about this pH. Right? Then again,
Usually the metals like especially the micronutrient like copper, iron, manganese, nickel and zinc, they are tightly bound with the soil at high pH. When there is a high pH above 7 or something like that, they are tightly bound, and therefore they are more available at low pH level. So low pH level ma हाई पिएच भयो भने चाहिँ माइक्रोन्युट्रिएन्टहरू बाउन्ड हुन्छ, त्यही कारण एभाइलेबल हुँदैन. तर आवर्स इज अ लो पिएच, सो माइक्रोन्युट्रिएन्ट अपटेक क्यान बी देयर. Then this can cause potential metal toxicity for crops in acid soil. Conversely, like calcium, potassium and magnesium, they are more weakly bound to the soil and they are prone to leaching at low pH. So this is also one reason. Just the calcium, potassium, magnesium, which are a macronutrient, okay, they are also a macronutrient. In their major nutrient हुँदा पनि they are loosely bound to the soil. जब तिनीहरू if they are loosely bound to the soil, there is a high chance of what, leaching. Okay, in pH कम्ती भयो भने चाहिँ they are loosely bound भएपछि चाहिँ high rainfall zone मा के हुन्छ, their leaching takes place fast. So that is why हामी जति पनि nutrient management गरेको, probably our fruits cannot take up, vegetable cannot take up. So this is very very important issue. अनि soil microorganism, जस्तै organic farming मा soil microorganism त एउटा important component हो, right? So यो पनि near neutral like 6 to 7 मै राम्रो हुन्छ, decomposition process है. त्यहाँदेखि microorganism को growth, तपाईले bio fertilizer हाल्नुभयो. Bio fertilizer means what? Like rhizobium, when you are applying to the field, they should multiply. For multiplication, they need the ideal pH that is near neutral, like 6 to 7 and all. Though for each microorganism, there are many microorganisms which can even work in the very low low pH also, even high pH also. Most of the microorganisms, beneficial microorganisms, they work at the near neutral pH. So in organic nutrient management, so we'll not talk about fertilizer here because we are here for the organic management. So we all know that manures, we are doing green manures, we do vermicompost, biofertilizer, microbial consortium, panchagabia, jeevmurta, many plant extract, fermented plant extract. Okay, so we all are practicing this. So especially now I just want to give you in details about the organic manure and especially about FYM. Usually we never talk about FYM in details. So we all know that there are different types of organic manures that can be bulky organic manures like FYM and all. The bulky organic manures. In bulky organic manures, we do farmyard manure and at the most vermicompost. त्यति मात्रै हामी म्यानेज गर्दैछ है. अब farmyard manure, we all know that what is farmyard manure. It doesn't mean only cow dung. It means that farm मा अब के हुन्छ है, cow dung हुन्छ, that is mixed with cow urine along with all bedding material जुन हामीले गाईलाई राखेको हुन्छ या any residue गाईले खानु नसकेर झारपात सबै मिक्स गरेर जब डिकम्पोज हुन्छ, that exactly is called as a farmyard manure. And we all know that it contains around 0.5% of nitrogen, okay, 0.2% of P2O5 and 0.5% of K2O, which are the available forms for different nutrients, right? This is all understood. But in this table, you can just see they have, they analyze urine and dung separately. So from here we can understand that what is the importance of urine, okay, cow urine or any buffalo urine. For example, in the cows and the bullocks, in the dung, urine contains 1% nitrogen, which is almost 2.5 times more than that of the cow dung. Okay, you can see in the table. But phosphorus is traces, means there is no phosphorus in urine. Suppose if you apply only urine as a manure to any crops, there may be a chance that the plants will not get phosphorus. Okay, but in FOM there is a phosphorus at least 0.2%, and K2O is high. The potassium is high in the urine. So similarly in the sheep and goat also it is more. In buffalo also it is more.
and you can see that poultry manure has high nitrogen content, P2O5 is also high, K2O is also high. Sheep and goat also it is higher than cows and buffalo. Okay. So there is a loss of nutrient, you know. हामीले जब FOM भन्छ, FOM लगायो, 4-5 डोको लगायो, 50 डोको लगायो in the field or something like that, still we didn't get the result. Why? Because there are some loss. हाम्रो management practices for making our FOM is not good. So we have to understand that means why the loss is there. For example, एउटा त cattle shed मा urine loss हुन्छ. All urine are lost. Of course, in Sikkim we have some good practice that we are collecting urine in the some urine pit. We are constructing, so that is a good practice for collecting the urine, so that the nutrient loss is there. But all over India, if you see, urine is lost because usually the cow, you know, our farmers, they cannot afford the concrete floor, so they keep the cows, गाईहरूलाई चाहिँ कच्चा फ्लोरमा राख्छ है. कच्चा फ्लोरमा राख्दाखेरि अब युरिन हुन्छ, that will just percolate down or drain down, त्यही सोइलमा मिक्स भएको हुन्छ. त्यो that means हामीले अघि तपाईहरुले कन्टेन्ट हेरिहाल्नु भयो, so much of nitrogen, so much of potassium, and urine contains many other, even hormones are there, many things are there in urine. If we analyze, all micronutrient will also be there. So त्यो चाहिँ के हुँदैछ, लस हुँदैछ. त्यो चाहिँ कम्प्लिटली लस all over India. If you see, उँधोतिर त अब गोबर त युजै गर्दैन है. So that is one of the major reason. अनि अर्को रिजन चाहिँ when animals are kept in open, okay, फ्लोरमा त ठिकै छ, तर ओपनमा चर्दैछ भने उसको पनि त त्यो where it is required, the urine where it is exactly required, it is not there. Okay, त्यो पछाडि volatilize हुन्छ, त्यहाँदेखि त्यसै लस भएर जान्छ. The major component is that then large quantity of nitrogen are thus lost. Nitrogen चाहिँ large quantity in the formation of gaseous ammonia. Urine को चाहिँ compound, urine बाट चाहिँ ammonia gas भएर चाहिँ the nitrogen, whole nitrogen is lost. So how it is lost? The reaction is there just for the scientific basis. Okay, there is a urea. Okay, whole compound, urea compound is there in the urine. So when it means mixed with where there is a moisture along with the urea, so it that forms the ammonium carbonate. Then afterwards it becomes ammonium hydroxide. Then ammonium hydroxide which convert to ammonia in the water, and ammonia in the gaseous form, gas form ma huncha हैन, and ammonia will go. That means if there is any smell in the farmyard, okay, गाई बाँधेको छेउछाउतिर, पिटको छेउछाउतिर तपाईको ammonical कुनै स्मेल आउँदैछ भने, you have to understand that whole nitrogen is lost. Whole nitrogen is lost. At least urine को nitrogen चाहिँ तपाईको loss हुँदैछ है. So यसको लागि चाहिँ special care we have not taken up, but at least in Sikkim we have a good practice to collect that in the urine pit. Okay, urine pit मै छ, त्यहाँदेखि त्यो liquid form मै छ, अरूसँग react भएको छैन भने there is less chance of loss. Then in the solid dung also it is lost. I think in Indian context, if you tell कि हाम्रो cow dung त mostly त उनीहरूले गाई उयसमा हाल्दैन, they never put. बारीमा त उनीहरूले urea, synthetic fertilizerहरू हाल्छ, तर cow dung is used as a, they make a cow dung cake and they are used as a fuel. Okay, so अनि अर्को चाहिँ फेरि animal if they are grazing outside, हामी त हाम्रो त स्टल फिडहरू छ, हामी आफै गोठमा गर्दैछ, तर if they are grazed outside, त्यसको त युज भएन, त्यो काउ डङ त लस भयो है. They will graze somewhere in the forest, that cannot be utilized for our crops. So they are the major loss. अनि अरू चाहिँ loss at the time of storage, हामीले जब composting process गर्छौं या storage गर्छौं त्यति बेला पनि loss huncha. Loss by leaching. There are many other methods also. These two are the major methods. So one is loss by leaching or loss by volatilization. I am just telling you because we all know that exactly eti halnu bhanne, but we have to know the scientific basis, and many of us know it. It is just to refresh you all. So about half of portion of nitrogen and P2O5
of FOM, and nearly 90% of the water potassium they are water soluble. Nitrogen, phosphorus, even potassium water soluble form ma huncha. If they are in the water soluble form, there is a high chance of leaching. जब rainfall हुन्छ, there is a high chance of leaching. Okay, that will be washed off. तपाईको हेर्दा मात्रै मल हुन्छ, तर exactly the nutrient which you require will not be there. So in most of our farmers, they do not practice, they do not care at the time of storage of FOM. So that is very, very important. Then other one is by volatilization. That is considerable. As I already said, volatilization means loss of nitrogen in the form of gaseous ammonia. Okay, even it happens in the urine, or even in the heap, decomposition heap. So that time the ammonia forms. So whenever the ammonia forms, that means some nitrogen is lost. That is unavoidable. But हामीले यस्तो टाइपले म्यानेजमेन्ट गर्नु पर्यो त्यो हिपलाई चाहिँ, सो द्याट देयर विल बी अ लेसर एक्सन. लस चाहिँ एकदमै कम्ती हुनु पर्यो होइन. त्यही कारण हामीले अब काउ सेड दिएको छ, त्यहाँदेखि युरिन पिटसँगै त्यो क्या काउ सेडसँगै हामीले डङ पिटहरू दिएको छ. त्यो चाहिँ द्याट सुड नट बी डाइरेक्ट एक्सपोज, रेनफलसँग एक्सपोज हुनु भएन, डाइरेक्ट सनलाइटसँग एक्सपोज हुनु भएन, या त्यसमा एकदमै बेसी पानी पनि हुनु भएन, और इट सुड ड्राई पनि हुनु भएन. सबै चिजको देयर इज अ केमिकल रिएक्सन विच विल कज द लस अफ द nitrogen, especially in the ammonical form. So in the then to avoid this loss, हामीले त्यही हो म्यानेजमेन्ट चाहिँ स्टोरेजको टाइममा गर्नु पर्यो. एउटा त तपाईको अब काउ युरिन राम्रोसँग कलेक्ट गर्नु पर्यो है. देन प्रोपर फिल्ड म्यानेजमेन्ट भयो. we should avoid unloading and keeping for long. यसरी अब हाम्रो फार्मर्सहरूले राख्छ, त्यसलाई ड्राई हुनु दिन्छ. सो ड्राईहरू दियो भने त्यतिकै the nutrient are lost. It should be immediately mixed with soil, and at least soil पनि एकदमै ड्राई हुनु हुँदैन. I'll tell you dry soil मा के हुन्छ. There is a loss, there will be a loss at the time. Dry एकदम optimum अलिकति moisture चाहिँ FOM लाई चाहिन्छ to retain their nutrient.